wawa amwene tiye ndikambe za Tanzania kapena titero the Republic of Tanzania. Yeah, taona news kuti kuli ma demonstrations, anthu akwiya akupanga demonstrate against president wa ku Tanzania. Kodi tafika bwanji pano? Ndikamba mwasangasanga popeza nkhani ndi yaitali, koma tibwerere kaye tiyambire ku history ya Tanzania. Tanzania imatchedwa the Republic of Tanzania, koma kalekalero dzina lake silinali the Republic of Tanzania yayi, dzina lake linali Tanganyika. Okay, komano ku Tanzania komweko kuli chilumba chachikulu. Chilumba chimenechi chimatchedwa Zanzibar, ndipo Zanzibar inali territory yoyima pa yokha. Zanzibar tinaphunzira ndithu kalekalero kumene kunali ma Arabs ankafikira kuzapanga trade ndi ku Africa kuno. Ma Arabs anafikira kumene kuja ma Indian traders, ma Arabs anali kwambiri, ndipo anthu amenewa amapanga control dera lija. Okay, timaziwa za slave trade kaya za ma spices zimachitikira ku Zanzibar kuja. Ngati munapita munaonanso kuti kuli ma buildings architecture ya chi Arabu chi Indian kumenewa. Ma Arabs amenewa Tanzania itapanga gain independence yake mu 1964, anthu akuda amene anali ku chilumba kuja amasalidwa, mphamvu zinali m'manja mwa ma Arabs, ndipo anthu akuda amene anali ku chilumba kuja anagwirizana ndi anthu aku Tanganyika kuti tosefe ndife amodzi timenyere ufulu. Ndi anthu akudanja aku chilumba kuja anatenga mphamvu ndithu, adapanga riot, adapanga protest, anatenga mphamvu kuchoka m'manja mwa ma Arabs aja. Ndiye anagwirizana ubale ndi Tanganyika ija kuti tiye tipange republic, tikhale ndi dziko la mphamvu, tosefe tikhale dziko limodzi. Ndiye kunabwera the Republic of Tanzania, Tanganyika ndi Zanzibar together kubwera Republic of Tanganyika. So Zanzibar ili ngati ku island. Ku China kuno tili ndi island timati Taiwan. Ndi kuli mainland kumene kuli ku Tanganyika, ku Tanzania kumene timapita kuja ku Dar es Salaam, ku Dodoma kumene. Okay? Ndi ngakhale anapanga dziko limodzi kukhala Tanzania, kuchilumba kuja ku Zanzibar kuja kulibe kudakali boma lake, amakhala ndi president wawo, amakhala ndi boma la kumene kuja komabe ndi dziko limodzi moti mavoti akamachitika amachitika mbali zonse. Now tafika bwanji pano? Ndakamba zambiri imeneyi chifukwa kuti muziwe kuti president amene alipo panoyi ndi president woyamba mzimayi wa dziko la Tanzania, komanso ndi president oyamba wa Tanzania ochokera ku Zanzibar, chifukwa mayiwa kwawo ndi kuchilumba kuja ku Zanzibar. Ndi anafika bwanji kukhala president wa Tanzania? Tiye ndibwerere mbuyo. Mukumbukira chaka cha 2021 pa 2015 ku Tanzania kunali chisankho, ndipo kunasankhidwa president amene anachuka kukhala president wa no nonsense, wa chitukuko, ovuta. President amene anali John Pombe Magufuli. Ndipo Magufuli popanga chisankho chija adasankha running mate mzimayi koma wa ku Zanzibar kukhala running mate wake, ndipo adawina limodzi Magufuli president, otsatira wake wa ku Zanzibar mzimayi amene. And reputation ya Magufuli ndi video ni nkhani inaso. Koma chaka cha 2020 kunabwera COVID, tonse tikuziwa za COVID. Ndipo anthu akukamba za ma lockdown, anthu akutani, kunali anthu ena amene amaletsa za COVID, kunali za fake, izi za fake. Magufuli anali mmodzi mwa anthu amenewo. Mwatsoka 2021 anamwalira mwazizizi. Nkhani imati anagwidwa ndi COVID, ndipo anamwalira chifukwa cha COVID. Chifukwa choti Magufuli anamwalira, mzimayi ali president, mzimayi anasanduka, mzimayi ali vice president, mzimayi anasanduka kukhala president wa Tanzania. By default Tanzania inapeza president wa chizimayi. By default Tanzania inapezedwa kuti kulamulidwa ndi mzimayi, komanso ochokera ku chilumba kuja, zomwe zidali kwa nthawi yoyamba. Komanso mzimayi kukhala wa Chisilamu. Ndanena kale kuti ku chilumba ku Zanzibar kuja kunali aluya ambiri, ma Arabs, ndi kumene kuli Chisilamu chambiri. Tanganyika kuli Akristo ambiri ku mainland, komanso kuli ma tribes ambiri akuluakulu. Oti anthu sadalotepo kuti president wa Tanzania yonse ukakhala mzimayi ochokera ku Zanzibar, koma zinachitika chifukwa cha imfa ya John Pombe Magufuli. Now tifike pano sopano.
mayiwa agwira dziko lija kulamulira, akuyendera legacy ya chitukuko ya John Pombe Magufuli, anthu akuwasapota. Koma kuli opposition ya mphamvu kwambiri, chifukwa chonena kuti chani, mtsogole ku mainland kuja, ku Tanzania kujano, ku Tanganyika wakale ku mainland kuja kuli zipani zina zikuluzikulu, ndipo kuli anthu oti atha kulamula dzikoli. Ndinene kuti Magufuli akulamulira sikuti amankaenda moyera, kunali opposition koma anali ovuta kwambiri, ndipo Magufuli so nayenso ankapanga suppress opposition. Nthawi ya Magufuli so ankanenedwa kuti dictator, koma chifukwa choti amapanga zokomera dziko za chitukuko, anthu adayiwala mbali ya dictator ya anthu amati he was a good dictator. Now mayiwa poopa kuti ine wakuzanzibar, ine nzimayi, opposition ukukuya tenda, anayamba kupanga suppress dissent, kuyamba kupanga suppress opposition, ndiye kudali nkhanza, amamanga, amapha, amasowetsa anthu. Moti amene anali atsogoleri a opposition onse adagwidwa kumangidwa. Mene tinalili chisankho ku Malawi, mungoyembekeza kuti mungoganizira kuti MCP ikapikisane ndi Aswira ndi Arasi Chikomeni Chilwa, DPP apangidwe ban, UTM apangidwe ban, UDF apangidwe ban, kungotsala Chikomeni Chilwa ndi Mr. Swira apikisane ndi a president. Zimenezo ndi zimene mayi achachita kucha. Nthawi yonse anthu amakhala mwamantha chifukwa polisi yakumeneko imapanga nkhanza zoopsa zichi, anthu amakhala mwamantha, ndipo aliyense kulankhula ngati mene ndikulankhuliramu amalandira alendo usiku ndipo amasowa. Zimachitika kwa neighbor komweko. Ndizo sezi anthu zimakhala zikupanga boilo mpaka na chisankho chichitika kupanda makandidates aja, anthu paka kukana kukavota kuti tikavotera ndani, ndiye iwo wamayiwa ndikumalengeza chisankho kuti awina ndi pafupifupi 80%. Zimenezi ndi zimene zakuyisa anthu ndikuyamba kuti no, enough is enough, tipite kunsewu. Ndingolankhula chonche kwa amene simmadziwa kuti chimachitika ndi chani, kuti tafika bwanji pano, mbiri yake ndi imeneyi. Ngati ena muli ndi ndemanga, tayika ndi comments. Nanena kale sindidziwa zonse, koma picture yaikulu ya nkhani ya ku Tanzania ndi imeneyi, zimayi wachita nkhanza zoopsa. Ndingoyika chithunzi cha John Pombe Magufuli ndi cha zimayi kumapedoko kuti tingokumbukira. A John Pombe Magufuli ndi amenewa, chipani chawo cha Chama cha Mapinduzi CCM. Amayiwa achita nkhanzawa ndi amenewa, chipani chomwecho cha Chama cha Mapinduzi.